Happy Monday! Happy Monday po! Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hit. Happy Monday! Olok, olok, smile! Smile po. God is good all the time. Ano nangyari dyan sa Piñaranda Park? Inagyan ko niya na aga. Nakukurdon ng tabi ki Otobagang Yellow Lane. Anong tabang niyan? Yellow Lane o Yellow Line? Nakukurdonan ki Yellow Lane. May nakasurat na caution, do not enter. Buong Piñaranda Park, may kordon ko niya na aga. Ano nangyari? Ano pang nangyari? Natagay talaga ulo ka. Wala ma. Dayman, ano ba yan? Kapan ito? Ay nako. Ba't nagchat-chat sa kuya? So, bidbid mo tabi Chief Ramir si Lagosot na Lagot Tabaka. Mag-iba naman sa isip ko eh. Kapag may babaya akong pagkasabi sa iyo, minatango ka to. Ay napangyari sa maabaka. Ano ba yan? Nag-agi ako niyan sa nag-agi ako sa Piñaranda Park niyan. Nag-stop mo na okay mga siguro mga 60 seconds. Pero baga so stop, look and listen aday. Stop, look lang, stop, look. Aday man kilisa na. Stop, look and see. Tama ba? Ulit-ulit nga na. May look ka na nga. May see ka pa. Yung wala. Stop, look. Namundo na ako. Namundo na ako na iliko. Ano na? Ay, naku po. Patawal-tawala kita kan mga binditadong kalag na nagkabiritay sa mata na. Napano yan, boy? Pagalingan ni boy. Napano yan? Ay, nako. Nata daw ito. Namundo daw ako. Bata itong Sabadong itong hapon. Maugmahunon daw ako ka ito. Itong Sabadong hapon na ito. Maugmahunon ako. Grabe sa kaugmahon kan Sabadong hapon na ito. Buro banggi na. Hanggang banggi. Uminapod si Joshua. Ruminampaw ngayon si Rizzo. Tent sa atop sa Piñaranda Park. Namundoon talaga ako. Namundoon daw ako. Bata di lamang akong abagang mahungkuan. Namundoon tabi ako. Yan ang pigasabi tabi na what you call. Sabi kang dadangugo. Yan nga no yung what you call. Anong yung what you call? Basta yan ang pigasabi na what you call. Talagang medyo titugot. Adi, pag titugot talaga, talagang may nangyayari. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga taga First District. Good morning. Pon po dyan sa Santo Domingo hanggang sa Tiwi Albay. Pon po dyan sa Libon hanggang po sa Ginubatan. Pon po sa Kamalig hanggang sa Manito Asin Rapo-Rapo. Magandang morning. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. sa programang Morning Hearing. Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Good morning tabi sa tuyang mga teachers. Good morning sa padabatang mga teachers. Yung mga lalabs natin na mga teachers, magandang morning po sa Indogabos. May mga travel ngunyan maray na aga po sa Indogabos. Ingat-ingat tabi sa mga kasambahay natin dyan, sa mga government workers, sa mga private employees natin. Good morning! Smile! God is good all the time. Magpasalamat nyo ng pagkaaga. Di magparamurusot, ha? Di mag-aram mo ang pirming naka-smile. Magayon nun pag ang tao pirming naka-smile. Dakol katabing barkadang makukuha, di ba? Pag pirming kang naka-smile, kadakol mong makukuha ang barkada. Kuda, pag pirming kang naka-smile, dakol kang mamumuya sa imo na makipagparapakioro. Di magparamurusot, ha? O yan nakataning mo, ulo kidaw. Tapos sabihan mong, hello, good morning.
Alam mo bang mahal ka ng Diyos? Sige daw. Try mo nga. Tapikin mo nga sa balikat. Tapikin mo sa balikat. Sabihin, alam mo bang mahal ka ng Diyos? Yan, very good. Kumusta po ang satuyang aldaw? Chief Ramir Tanay sa Technical Department. Sabi ka ng mga nakaurmi naman sa Bakakay, si Chief Ramir da, nagagwapo. Nakiling mo. Aloy naman po yan. Ano, Chief Ramir, nabanga lamang nito sa binayaan ko sa Bakakay. Hindi lamang. Maray pa, in-enjoy haluyan ko pa doon. Giganahan daw akong aldaw na ito. Giganahan daw akong aldaw na ito. Newsroom, News Director Mardela Cruz. Luwas, Mega Force Patrol sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Alas, and Jomar Bien, kasabay si Pading Alarmario sa Manibela, Boy Mata. Good morning, Tabi. Sa mga kwa natin, yung mga teachers pala, nasabi ko na. Nasabi ko na sa mga teachers natin. Mga padabat, ang mga teachers kaya, padabaon ko daw yan. Mga padabat ang mga teachers. Good morning, Tabi. Amigo, good morning. Titi, good morning unon Tabi. Marayon man ang sa imong term. Good morning unon. Magayon. Gusto ko yan, pare. Gusto ko yan. Good morning unon, Tabi. Gusto ko yan. Ikaw nagsabi sa kuya ka na nga, beautifulon. Ikaw, magayon na di. Good morning unon. Ano, amigo? Di pa oran ng tagi good morning. Pauran ba nga ang panahon? Di pa oran ng tagi Yung good nga morning. ni, toto, napudang ko naman sa pag-asa. Ano lamang? Na-catch yung attention ko no, hapot mo kasuba. Ano nangyari sa Pinyaranda? Oo. Nangyari ba Tabi ito? Kanso sarong banggi na mauranon? Yung nga ni, Oo. So, ako, ang duda ko, yan ang literal na meaning kantara mo na when it rains, it pours. salbatan na kasarapan yun. Matali yung gani. When it rains, It pours. it pours. Rumina kadagman ng gana. Punan taki ulog ka na aga. Dapat, ang paggaga dapat, maka-smile kita. Dahil para kidit, di ba? Oo. Aga mataas ang krudo. Dapat naka-smile kita, magparakidit. Naga, dapat good, maray. Ha? When it rains, it pours. Pours. Ito ang literal na meaning. Latusuntagan. Awinda. morning, Daddy. Sige, good morning, Onon. Bye. Ay, nako. Ano na kita, boy? Paano na kita kaya ni boy? Mata ng kaso, ito nga ning aldaw na ito. Hapon na Sabado. Mogmaon daw akong hapon na Sabado. Mogmahonon akong marayo. Uminapod si Joshua. Siguro mga alasing between 5 and 5:30 kayo. Uminampog ngaya po. So, tent sa atop sa namundoon talaga ako. Bata pag ako namumundoon, may gusto akong hungkoan na naabaga. Hindi akong nahungkoan talaga. Ay nako, ano ba yan? Ingat po kita mga kwana. Ilingon tadot kung may kumpleto ng report ang pulis regarding sa pangyaring yan. Ilingon tadot kung may kumpleto ng report sinda regarding po sa sitwasyon na. Dapat may complete report kahit ang pulis. Tagan Sabado pang hapon. Di ba? O sige, abangan niya to ang mga kumpletong istorya kayan. Tabi, kasabay mga inutunta mo na mga tugang si Chief Jimmy nasalita sa Buena Manong Bareta in the morning. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Jim, good morning. Pasok. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga binamanaw niya to na mga istorya, tulong mga hobines, nag-iribahan sa irrigation dam, Linderos kan Barangay Mayaw, at Pinilaor Norte, Uwas, kaso hapon after lunch. Kung saan maski puro papaano, halangkawan level kan tubig, dahil sa sige oran kaso hapon. Sa initial informasyon, nagluwas, ma-swimming an tulo. Mga edadon 16, 18 anyos. Okay. Pasado sa follow-up kan DCGP News kay punong barangay Domingo Rilao, saro sa tulong residente niya,
mantang sudua, nakaibahan na magtugang, taga Ilaur Norte. Oo. Oo. Mangumun-ngumun susaro, nakaibahan sa dam, taga Barangay Mayaw, iyo ang naging formar sa Senda, nasuduan niyang pagiripa, biglang nawara sa tahaw kan ragasaan ng tubig. Ay, nako. Kung saan maray ining saro na taga Mayaw, nakapusipos, pasiring sa gilid, sa dakulang salog na minadiretso sa libon kasi nakaligtas. Samantalang sudua, dahil na nasiripan, na alerto ang duwang barangay, mantang pati sa mga emergency rescue group, MDRRMO, PNP, koordinado na sa PEP, sa Coast Guard, APSIMO, dahilan sa marikas na koordinasyon, magi ni Mayor John Trinidad. Sa madaling sabi, pasiring sa nasabing lugar ang mga rescue group nagharanap oras ang luminampas, kinahaponan susaro naglataw. Dahil pa niya ito makonfirmar kung ano na estado kayo ito, dahil dinalagan sa JBDAP, pantang susaro, Banggi na, alas 7 na sa Banggi, nag-roll out na naguran, aliklo mo na, dahil na nasiripan susaro sa BBB. Ano ba yan? Sa ngunyan, maatab, babalik da, pati sa Coast Guard, magamit na kilo na daan na sa salog para i-search and hanapon itong na wawara pang sarong Hobines. Sa Labatan. Adi, Jim, sumadahong ko lang bali duwaso nahulog duman sa tulo nagiriba tama? Tulo nagiriba. Tulo sudua nawara. Nawara duman sa ano nga nito sa Mayaw irrigation dam. Mayaw irrigation dam. Okay, sudua nahulog. Susaro nakadula anong tamang term kayan? Nakapusipos, nakagilid, nakalangoy. Nakapusipos, nakagilid, di libre susaro. Sudua na darakan tubig. Nadarakan tubig. Susaro habang pigahanap, luminataw sulawas. Nagda-rescue kan mga otoridad. Na-rescue, pero dahil pa ma-confirmar kung... Kumusta siya ngunyan? Oo. Susaro, kaya dinalagan sa ospital. Sa JBDAP. JBDAP. Susaro, hanggang ngunyan nawawara. Ay, nahili. Yan nakukuha, ay pangyari sa maabak. Kasi na nag-roll out ka sa Banggi. Ay, nako. Mga pirang edad kayo ni? Nasa 16-18. Ining nawawara? Oo. 16 to 18. Ano yun, mga lalaki, Jim, tabi? Tapos lalaki, initial, although yung subject for verification pa niya ito yun eh. Sabi ni Kapitan Barangay Mayaw, pero kaarabot pa sa nakan mga init, nag-take down in PMA exam. Salbatan ang pangyari sa mao. Pwede, ang edad niya, 16 to 18 eh. Ano ba yan? Missing ang saro. Saro na sa ospital. Missing. Anak ko. Ano yan ang Mayaw irrigation? Ano makusog ang sulog ang tubig dyan? Makusog tabi BP sa satellite na sa imo. Oo. Ilingon mo ang hiwas. Alat ko na. Di ko na iling ka. So, report yan ka so hapon. So pinuruad mo, pag naid ko kayang pinuruad mo, so pintuan ka na. Iwaso na iling ko. Alat ko na. Iwaso niyan BP. Dito na yan duman sa Balibon, sa Bato. Oo. Bato. Oo. Ay, nakong pangyari sa maabaka. May mga pala na ni. Dakula na-post muna pala na di. Plus report yan ka so hapon. Dakula unong pala. Iwaso na sa nadam, diretso na yan sa Kabilugan Bicol River Basin. Makusog ang sulog ka ini. Kay Rakman adi. Ay, nako. Okay, sige. Yan, tabi, Bibi. Abangan taod-taod. Tuan dyan sa CR sa Tuktukan Linyon Hill. Tinangkas na wara. Napawalking bago ka sa hapon pa sa kasalin yung Hilcan text mo sa kuya? Nagdumang ka? Nailing mo. Actually, dati akong nag-walking dyan oral pagkada Sunday, pataas. Para naman pala. Pero tiyo na nakutan. Grabe ang oxygen. Susaro, may pinto. Susaro, may yaon pa sa pinto, pero nakabukas. Wala naman pinto. Kuya, nawala sa pinto ka, boss?
Naman. Oh, sige, totoo, ha? Nagsakat ka palang kasapon. Oo na. Actually, nagsakat ako dyan, permi. Kung di ka lalong to be next ka, o nagpadara ka sa kuya. Gari biniripikar mo. Di ako nag-verificar, pero may ako nagsakat dyan. Pero yun ang nakutan. Grabe ng oxygen. Tapos verificar. Ang pika timing ko, so dako lang pasakat baga. Para kaswapon. Maluya. Basta sa kaibanan ko, naghanap KCR. Dahil man, nabo man mag-CR doon, bukas nga ya, naibang kipinto. Nag-imbestigar kita niya, tanya ko Yun, talay kipinto, digday. Nagaano ka digdi sa Linyon Hill? May kairiba ka News pa. gather. Ako dudahan mo kung nagyan ako sa 3rd district. Dudahan mo. Nagaano ka na, garpig babaliktad mo ang pangyari Ano yun, may ko na? May mga draw divisional ba? Gari pig babaliktad mo ang pangyari Gari malahay ng fight Ako mo. nag-istorya man sana. Ano? May man nga ako dyan pwede magkadata. Oh, nanin. Hingi ka mo, Tartin. Nabi-visualize ko na kung anong kairiba mo, tama ka dat. Alangan malalakan magkadat. Yo, abo man. Noon yan. Ito na discover ko. Imbes na makapaglakaw-lakaw niya, kumain na. Madali. Ano ka digdi? Tadigdi ka mo naglakaw-lakaw na duwa? Domingo man baga? O yun pala ano? Domingo. Yun pala pagkaibatang duwa? Oras ng trabaho. Latasan na Para naman ito sa oras mo, nasakop mo. Yun pala ganun hali ko pala nito. Day off. Nangalas ako sa imo. Pwede ka magkawa-kawa. Pwede ka magdyan sa may sumlang. Nakabot ka sa Linyon Hill mag-walking. Ikaw, madino daw no naman. May kairiba ka pati. Gari na suminagat ka, pagkapos ko, duminalagan ka, dadakupon mo kayo dakaw. At harayuunom pati so. Harayon din laganan mo. Buda, rip ang kaiba mo. Babayi tabi. Tama lang duman sa CR. Oh. Ano? Maparam na ako? Oh. Imi na salita di si GB nyo. Nem, paano na kita? Mamaya babalikan tayo. DCGP, Baretang Bareta. Yan pa mga baretang-bareta ko dyan na pagkaaga. O kaya rakmang ka itong nangyari duman sa Mayaw. Tabi sa Uwas Albay. Abako, ano na kita? Hello? Hello, Kaduroy. Good morning po, Kadorat. Po. Atabo nung kano. Ay, siyempre, masupog sa imo, biga para apudan mo ako eh. No. Di ka maapot sa pag-asa, girl. Ay, mamaya po, mamaya. Tataon po. Pwedeng magbati. Maski mapun ako naman, dahil ko naman intindi yung kikong ano, basta paripotong ko na sana siya. Ikan dapat apod ng kay Kadurat. Okay, sige po, Kadorat. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bati. Bate. May babation ka? Igot, buta. Sige na po. Ano ba yung upo dyan sa baybay si Auring na Bikilyo? Auring Bitilyo. Bikilyo. Bikilyo. Auring Bikilyo. Nagdadangog perme? Opo, pero Okay. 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 Bye-bye. Salamat po. Bye-bye. Ingat ka pagpasyar. Salamat. Salamat. Laking mahirap iwanan, Ano ba yan? mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Ay, good morning nga pala kay Lola. Si Lola. Sandali lang, ha? Lola Weni. Diyan sa Barangay Taisan, ha? Kaso hapon, may piglalakaw ako ta. May nasabat akong sarong magagom. Buda kay baso duwang aki. Nag-horon-horong kami duman sa Sarong Mall. Tabi, nag-horon-horong kami duman. Listener mo nga po si Lola Winnie. Ipahiling mo nga po ang picture kay Lola Winnie. Ha? Good morning po. Lola Winnie, dyan po mga tugang sa Barangay Taisan. Mga tugang kang Legazpi City. Good morning, Tabi, Lola Winnie. Salamat sa pag-antabay sa satuyang programa. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Dumang kita kay Karen Ala sa report. Good morning, Karen. Karen. Oy. Karen. Ay, tapos. Nagmuto-muto kayo, Chief Ramera, de. Chief, gano'n nagmuto-muto, de. Ano saling mo, Chief Ramer? Nagmuto-muto gayod si Karen, doda ko eh.
May mga muto-muto na sa buhay ini. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Ulita Maceda. daw, babe. Ulita, babe. Tapotol, babe. Ulita, babe. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Angel Mustasa, dumang kita mga tugang sa bitbit niyang bareta, ngunya na pagkaaga. Habang kamo, nakatutok sa Morning Hirit. Good morning, Angel. Tapos, naubos. Angel. Ay, tapos. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Hello, good morning. Kuya, update ng tabi kan ano. Ay, off the air. O, ano po ito? Pag-asa? Nata po. Mapod. Mapod ako sa pag-asa. O, sige po. Iyo. Okay. Sige po. Salamat. May mga public demand talaga, Chief Ramiro. Adi, pag-asa talaga. Ilogta muna si Angel Tabi. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga paraan tabay. May nag-anak duman sa imo sa puro. Sain? Duman sa paghiling ko kang dragon na Boat? dragon boat competition. May nag-ahanap sa imo. Drag. Si Sai? Babae, maputi-puti, alaba ang buhok. Araw ka Angel ng mga sitwasyon. Di pigtatram sa unde. Gari ka naman Ay, si sorry. Jimmy. Ang araw kan, pipagi sa text. Na-excite kaya ako, VP, ibareta sa imo. Ang arog kaan, pipicturean nga, pwede po mag-selfie. Tapos, isend mo sa ko para maramagon si Sai. Kasi kung makiselfie duman. Arog kaan mga teknikaan, Bako man ako, VP, tigaanap. pwede nantig po makiselfie. Isend ko po nantig sa pighanap mo. Dapat, arog ka iyan. Noted. Pero di mo na ipagtaram sa on the air. Di ba? Sige po. Kumusta Kaya nga, so- VP, wala ka man pala, VP, wala man po nag-aanap sa imo duman. O, nya. Iba man pala sa tigaanap niya. Kumusta sa Dragon Boat? Okay man, May VP. kapasuhay ako kan Sabadong hapon. Yata. May kapasuhay kami kan Sagwan Buda kan Dragon Boat. Okay, sige, go. Anyway, VP, sumadugan ka pa pong bareta nang dahil sa pagparapost sa social media ni mga pakararaot, inarestar kang mga kapulisan ka na Legazpi City Police Station ang sarong 25 anyos na babae na residente kang barangay Orosite, Legazpi City. Yan. Aha. Según sa Legazpi PNP, ang 25 anyos na si alias Malu, ang konsideradong underwanted person kung isinerbi sa iya ang mandamiento de arresto na ipinaluwas sa Regional Trial Court Branch 21 na Naga City na may petsang Agosto 27 matapos na makahambang ini sa kasong pagbayular sa Section 4 kan Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 kung sa ina sa 24,000 pesos ang pigrekomendar na piyansa. Sa presente VP, ang nasabing persona ang nasa kustudya kan hetatura at sinakatalaan man na ibalyo duman sa korte na nagpaluwaskan sa iyang warrant of arrest at yung ibabaliman sa Bureau of Jail Management and Penology. Okay. Yan, VP Henry. Ang madulang sa pong... Kuan, Angel, dahil Yes, paki-report sa police regarding sa nangyari sa park. Wala VP kipig paluwas. Pero Bakit sa wala? Joshua, Day ko aram VP. Di kinagduman ng police para mag-imbestigar. Kulita daw Ikaw, si VP. police officer pa niya. Ikaw VP nagduman. Actually, nagduman nga ni si Chief of Police. Oo, Pero si Joshua VP and may kompletong detalles ka yan. Si Sai. Si Joshua. O tayo yun. Pero maski yung kay Joshua, may report ang dapat, may police blotter dapat yan. Ayun nga ni VP, kasi banggi pa, di pa nag-reply si Sir Panya. Ano pa daw sa police blotter? Grabe naman na Sabado pa nangyaring hapon. Domingo hanggang ngunyang Lunes. Dahil pang police report. Copy, VP. Ulitan mo niya na pagkaaga. VP. Araman niya ni Police Officer Master Sergeant Panya. Dati siyang taga-media. Na may mga ngulit talaga. Buda, maski siya, maisip siya kung Sabado pang hapon, nagdomingo hanggang ngayon Lunes, dahil pakipig-release sa medyang police blotter regarding dyan. Iya, VP. Wala pa, VP. Maski reply. Di ko aram kung mali nga, nakalog sleep ako kunya, kaya mari ang pamati ko. Grabe naman, Basta ang aram ko, 5 suhirido. Apo. Oh, sige daw.
Gusto Oy. kunya ba kayo kay Jose detalye, pero gusto ko mangyari makuas so kumpletong police report. Yes po, BP. Okay? Yes po. O sa masunod pag may naghanap, day pagtaram Yo. Okay. Okay. Wala man, BP, sa'yo mo naghanap. Okay, good. Joke lang ito. Very good. Very good. Bye-bye. Thank you, Angel. DCGP, Baretang Bareta. Mapagalo na. Alas 5:35 na. Ay, sandali lang. Joshua, maghalat ka tabi. Madali lang Maghalat ka tabi, Noy. Madali lang ta. Ilog ko na si Pading Mar. Ilog ta na sa pag-asa, ha? Di ka magiro dyan, Joshua tabi. 5:34 na in morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po si News Director Mar de la Cruz. Padi, anong latest? Go ahead. Go ahead, Pading Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Siyempre nagbabanderaan pagdimitir sa pwesto ni Secretary Bunuan kan DPWH. Oh. Kasi sinalidahan siya ni Secretary Vince Dizon Oo. matapos na akuon ni Presidente Marcos Oho. ang resignation ni DPWH Secretary Bunuan. Gani tama man Padang. Ako saludo ako diyan kay Bunuan. Oo. Tama man ang ginibo niya. Command responsibility. Oo. Saludo ako sa ginibo niya. Roger. Maski day pa duman sa mga hearing baga kidirektamenting attribution na siya imbilto duman sa mga kontrobersiya na proyekto. Pero siya nag-resign na, naghali na sa pwesto. Oh, pero dahil nangangulugan na dahil siya ipapapod kan sinado. Siyempre, ipapapod siya kaya. Ipapapod siya. Termina. Okay, Mayor Santos, Senador Pampilo Lacson, inuyunan ang designasyon ni Secretary Vince Dizon bilang bagong DPWH Secretary. Yasisign na so DI, nga si Vince Dizon? DOTR. DOTR ba ni? Day pang salida Salida naman. sa iya. So, ano yan? Assistant. Aha. Okay. Yun, At engineer OIC. rin si Vince Dizon? Ano yun ang trabaho? Kung ano ini? Engineer ini? O ano ini? Dahil ko, basta ang pigiling dito, Oh. hands-on ini magtrabaho. Ano? Pag hands-on, Hands-on. dahil titunungan na dahil maresolveran ang problema pag nakabot sa iya. Ay, marayon man ini. Oo. Very Kaya good. yan ang sabi ni Senador Pampilo Lacson, good choice da. Yeah. Tapos suportado man ka mga senador ang designation sa iya. Okay. Marinig ko kayo ni Vince eh. Oo. Marinig ko kayo ni. Okay, pagpulgar ka netizen sa magarbong pamumuhay o lifestyle ka mga kapamilya ka mga contractors, welcome sa Malacanang. Iyo, grabe ito ano. Oh. Sus ko. Kadaramay. Pangyari sa mga oras. Ay, naramog. Kaso hapon na Domingo, nga ako dahil mabukas-bukas ki Facebook mo da social media. Gusto ko Domingo, relax lang ako. Yung mang ginari sa inabutan ko. Ayo. Okay. DPWH, nagkondukta ng balasahan sa tao ka naglalala ng flood control issues. Ano ba yan? May mga personahe sa Bicol na naapektarang kambalasa. Okay. Sa Catanduanes, tapos sa 2nd District and 3rd District, so mga assistant nagbaliwan. Ayun. Okay. Alright, Marikina Representative Marcy Teodoro kinumpirmar ang re-entry ka mga nakompleto ng flood control project sa iyang syudad sa 2026 National Expenditure Program. Tapos na, pipapunduan pa. Tapos na may pundo pa. Tapos na sa mga project, may Mm. pundong nakatagama para sa 2026. Ang Oh. galing, ang galing. Alright. Makingi. Ako gusto ko nagpiripito ng mikropono gini. Tapos na may pundo pa. Anong gigipundo man? Ay, iyan ang nariparo. Baka gabaon so dati, palit ang gibago. Nailing mo na yan. Alright, anti-graft panel, binilog ang DPWH para investigahan ang mga flood control projects. Pero ang nagbilog kayo ni si Secretary Bunuan pa. Alright, sa buhatang ang politiko, DPWH as in private contractors anomalia sa flood control projects, kukurta ron ni Senador Pampilo Lacson. Okay. Grupo nin mga empleyado kang gobyerno pabor sa publiko, okay na ipublikar, ansalin kan lambang empleyado nin gobyerno.
International Criminal Court Appeals Chamber, ibinasurang kagad ang kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte na patalsik si Chief Prosecutor Karim Khan. Bantang Senador Erwin Tulfo nangapudan sa sabing in-action kang PNP as in NBI sa pagpasarado kan mga online sabong. Pilipinas sarong makusog na kaalyado kan Estados Unidos sigong kay US Senator Deb Fisher. Senador Tito Soto nagsumitin ng propestong lay na maamindaran ang party list System Act. And may mga kunyandaan na day man pagrepresentar so tunay na mga sektor. Okay. Ibalik na yan so dati na ma-representar ng mga sektor. Okay, may politika baga dumaan, may political party, di ba? Alright, abangan po at siya na udto. So announcement na final nagitaas pa. Abuton piso sa imo. Salbatan ng pangyari sa mga abaka. Si Vince sa mo ni Jing. At yan to abangan po. Dapat yan ang biyahe tadi hanggang sa Legazpi naman sana pag-aaral ka ng parait. Pero good news man sa mga nagagamit ng Petron na LPG. May rollback. Yun. Okay. Hindi pa po rollback. May umintong 20. 20 centimos. Okay. Alright. Sa company, warang ko na, no? Halili kita sa pizza 2, ano? Iyo. Sa aga baga. Sa aga. Holiday sa Albay. Pizza 3, dahil ano? Dahil man na naili akong deklarasyon. Basta, hindi sa to, sa Albay, bilog na Albay sa aga, holiday. Dahil sa holiday. Yeah. Alright? Yeah. Okay, so, ngunyan na aldaw, dahil man na klase. Okay. Deklarado man na ano yan, dahil klase, yung in person. Opo. Hindi naman. Tapos Sunday sa Pizza 3, wala pa mang info. Piyesta ba ka sa Albay? Pizza 3. Alright, sige. Pwede. Wala. Okay na? Sige. Naputol si Paling Mar. Hali po dyan sa luwa. Okay na? Okay na? Nalupat sa ro. Okay. Alright, Okay. baby. From News Base, ini po si Marlila. Atod yung POH Enterprises, po sa Mr. and Mrs. Raul Emerescal, dyan sa Rodriguez City. Basta radyo, POH, ano yan? Tanda po sabi ko, nagtaraw ko mong maski na yung load. News Base, Marlila. Good morning. Thank you, Paling Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige. Mga tugang oras natin. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Joshua, di ka magiro, Joshua, ha? Di ka magiro, tamid. Di ka magiro dyan. Di ka magiro. Tabi, Joshua, Karen, Apadingal, at Jomar. Madali lang. Sandali lang. I-try natin ang pag-asa. May request kas bago sa listener napudan tapuan na pag-asa. Ayan lang, ha? Ngunyan tabing aga, sabi ni Governor Rosal, may post po siya na may klase po ngunyan, September 1. September 1 ngunyan si Primera Day. September 1, may klase po. Ay busy ang pag-asa. Duda ko yan duty, si Primer. Duda ko yan duty. Baka nagmuto-muto na tao. Ayaw mo pa niya akong kausapin. Busy. Alam nga, nangyari sa Mauraro. Madali lang. Natin. Last try natin. Hindi tayo dapat sumusuko. Ha? Until mga tugang ano yan? Ano ito? Until na makuha natin ang gusto nating makuha. Sandali lang, ha? 15 minutes bago mag-alas 6. Bata yaon si Joshua, Karen, Al, at saka Jomar. Madala, mga amigo. Ay, talagang wala talaga. Last try. Dapat hindi tayo sumusuko. Kasi ang sumusuko, hindi nagwawagi. Busy line. Alright, mamaya na lang po, ha. Lago na muna si Josh Babino.
tabi mga tugang sa bareta ngunya na pagkaaga. Hindi po ang baretang bareta. GP, Baretang Bareta. Baretang bareta. Good morning, tabi Joshua. Good morning. Good day. Nahiling mismo kan sa kuyang duwang mata tabi BP Henry kon pa nung Rumi ng Pahog ang bubong kan stage sa Salbatan Piñaranda na. Park, Old Albay District sa Legazpi City. Ang problema, may nagkapirang mga kabataan ang nagsisirong sa irarom kan stage na ini. Iyan. Para sa mga nagadangog tabi BP Henry, mailadawan niya to, ang bubong na init tabi BP Henry kan stage. Dire bagay so dome type na collapsible tent, bakal, tapos ang atop, iyo ang mahibog na trapal. Kung kaya nangyari ang insidenteng initabi BP Henry, bandang mga alas 5:50, sundo mga alas 5:55 an hapon, kanakaaging Sabado, magdidik nung ngani na sa Banggi. Oo. Lunad kita BP Henry kan sa tuyang motorsiklo, hari sa daraga, pasiring na kitang Legazpi. Pagtangod ko digdi sa may orinatan kan Albay Katedral, digdi ko na BP Henry na dangog na bigla na sa nang may nagragiknik. Salbatan na. Sagkod sa nagsuririwan ang nagtapi ng mga kabataan. Pagkiling ko sa wala, digdi ko na nahiling BP Henry, nagaribaga sa estudyanteng yuminong ko, Iyo. tapilot na, Oo. arog keto so pagrumpahog ka na bubungkang tent, training stage sa Piñaranda Park tabi BP. Pag abanti niya to, asin nagdulo kita sa lugar tangani reparo ng sitwasyon asin makahagad nin responde. Hindi ko nahiling BP Henry ang nagkapirang kabataan sa irarom kan na bubong na Rumi ng Pahog. Laro sa mga kabataan ni tabi BP, nakahupilag sa salog ng Piñaranda Park. Nay ko po. Asin tig-alalayan kan mga pag-iririba na maigilid-gilid tabi BP Henry. Tangani day mas lalong mabagsakan kan mga bakal. Asin man maigilid-gilid ka grabe subagsak kan oran. Nagkapira sa naman siguro day ngani nag 2 minutos nagwangwang naman so ambulansya. Kan Albay Emergency Management Team. Asin na marikas man tabi BP Henry na nakuha sa biktima tangani madara sa pinakaharaning ospital. So ibang nagkapira naman na minutoan uminagi, may nag-abot naman ng mga personahes na Bureau of Fire Protection para iyo na magreparo sa sitwasyon kan lugar. So ibang mga estudyante tabi BP Henry, ibang mga kabataan na sa ilarom kay itong bubong na ito, kan na Rumi ng Pahog, iginirilid mo na duman sa Albay Capitol. Tangani nang may sirong tabi BP Henry, asin duman naman sinda sinundo kan mga rescue team, asin na iba pa tabi BP Henry ambulansya. Nakulang kaaputan sa parte kan publiko kung anong klaseng bakal ang ginaramit digdi. Sako na taday kay ni nakayanan tabi BP Henry. So gabat ka na tubig, napigsasabi na stuck duman sa ibabaw ka na bubong kan atop tabi BP Henry. Na iyo ang kausa para rumagiknik ang mga ini. Asin Rumi ng Pahog na sanang bigla. Naman sa nasabi ng bilang kan biktima na sa poko mas o menos 5 mga kabataan. Taro sa mga initabi BP Henry ang medyo seryoso ang tama. Sa nagsapar ininin head injury. Asin pinagdalagan tabi ni sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o kaya BRHMC. Tangani matawan ni na magkakanigong atensyon medikal. Kasood ma tabi BP Henry parte kan paginguwa kan DCGB News na mabilog at sa tuyang report. Nakaulay niya to ang magurang kan na biktimang ini na si Helen Macedonio, presidente kan barangay Inarado sa munisipyo kan Daraga Albay. Kan madaraan sa iyang aki sa ospital, tulong beses na nag-seizure. Sabi BP Henry, sa sobrang kusog kan seizure, bayo ng tigagarapo sa katre o kaya sa kama kan ospital. Asin tigupurgulan kan sa iyang ama, asin kan sa iyang tugang. Sa sobrang kusog kan seizure, sabi BP.
ngunyan, sigun sa magurang ka na biktima, aksidente ang nangyari, talagang ngayang day pinaglalauman. Iyo baga. Itong sa iyang aki, sabi depende kay iba sa mga kaklase, estudyante kan Bicol College, nagpo-practice din sayaw, duman sa Peñaranda Park, na taon, nag-uran, kaya nagsirong duman sa iraram kang stage. Kang itong tenor na ito sabi depende, as in duman nag-pro-practice kan sa indang baile. Tagtod sa mangyari, na dahil pinaglalauman na aksidente. Sigun sa magurang ka na biktima, nagdulok naman sa inda, nagdulok na tabi depende from the side of the contractor, as in nag-offer ni na tabang, lalong-lalo na depende sa gastuson sa ospital. Sa ngunyan, tigahalat ka na pamilya ka na biktimang ini. Ang resulta kan CT scan, sigun sa magurang ka na biktima, mga nasa poko mas o menos 5 aldaw. Ang halato ninda para sa resulta depende kan CT scan, as in duman maaraman kung ano na masunod na mga lockdown and gigibuhon sa ospital, lalo na depende kan na doktor, katapos na magsapar ng tama as in lugod sa payo na biktima na sarong estudyanteng grade 12. Nay ko po. Aram mo, talagang maduman ang mga tao at masirong tanaguuran. Pero ang hapot, tapos na tabi ito na atop na ito, Diyos. Aday ko alam kung ang apod kaan, tento, anong apod kaan. Tapos na ito. Tamay nahiling kaya ako na si Pramira nung arang kan utong supigatara mo sa ko sumay ka din na? Piripuli. Chain black. Chain black. Yung na chain black, tagsara ibong. Tapos na yan, Day pa? Kung na matandaan dito, sunod sa pagreparo ko lang, may nagkapiral daw naman na... Pigatara ba mo baga yan? Nagaripig surug pon? Grade. May pirangal daw naman depende na iyan na bubong na yan. Nakaangat na talaga. Iyo. Pero gaday pahigot eh. Ugaring, ang initial na informasyon, na tipon sa tubig sa ibabaw. Iyo man, yan ko ako ang pagkasabot ko ka, dapat higot iyan para ang tubig, day mag-stock, day mag-kuhan, mina-stock ba? Kaya dapat pag hinigot mo yan, pag tama kang oran, bulos iyan sa tagsaibong na gilid. Tagali ba para matatawa sa nagadangog bibi, ang structure kay itong bubong, bago nagrumpahog, dome type, iyo. Gri arko, pagalingon. Nahiling mo, Diyos ba, so klase kang nahiling mo sa Diyos ba kang tubo? So klase kang tubo, nahiling mo? Pigiling ko kaswapon. Sa tubo. Dahil pa ako makatanong ko ng kamugtakan kang tubong itong nailing ko. Naputol ba ka sa tahaw? Nabuwang ba ka sa tahaw? So, engineering department ni Henry, at makapagsabi, kasi siyempre sinda sa mga inspeksyon. Iyo. Kasabong nga, nag-agaray ako, binisita ko, sabi, ako nahiling sa Facebook, sabi, naglayog. Yung pa man pala. Tinanggal na? So, hapon? Naglayog na. Kaya nilingan niya ko, baka man ang dapat ito binayog. Dahil man pala naglayog. Istorya man sa pala dito. Kaya verify kita, baga dapat check and double check. Recheck, di ba? Okay. O di, kumusta na hospital? May mga seryoso palan. Seryoso sa BPR, yaan sa emergency. Tayo check ka daw kung... Tanghiling ko ka, ang gero day pa turnover an sa probinsya? Gero day pa. Hiling ta, mga tatod na dyan 7:30 to 9, surugan tado ang kung paano tamarap ang bilog na istorya kan, ha? Roger. So, hindi ka na muna sa Albay District magtaga or assista. Surusugon ta daw yan sa region. Kunday pa man turnover yan. Sa contractor pa yan na kuhan. Sa contractor pa yan. At sa Peñaranda na park mo niya naga. Pag-agi ko, may yellow lane, may caution. Kaswapon pa yan. Kaswapon pa yan? Hindi kinakalaw sa Peñaranda na park. Kasarado palibot. Inagyan ko yung kaswapon. May cordon na depende. Tapos iwasan mo ng may magralaog na mga siguro mga so mga nag-resist diyan, nagpapasyar. So hapon and naturon ko so inakan na so estudyante BP. May malay man siya. Pero dahil masyado nagpaparataran baga. Kauron mo, nasasabutan niya, nagtatango lang. Nagtatango lang sa pagpigkauron mo.
Bata, kan Sabadong hapon, burubanggin na. Magmahon ako itong aldaw na ito, hapon. Oo. Bigla kang uminapon. Namundo na ko. Ako ay nakikigman ka. Nagmumotor ako. Bati nakakapote ako. Tama ko sugun sa ora. Direk mapaluha kang nadangog mo na. Luminampaw ngayon, sir. So. Pangyari nga niya ako. Namundo. Ha? Namundo. Namundo ako talaga. Kanya ko, uwi na tayo. Uwi na tayo. Ha? Uwi na pala tayo. May meeting. Sabi ko, Brad, uwi na tayo. Okay? Oh, sige. Oh. Okay na, Joshua? Okay. Sige. Yan ang dagdag na istorya tantaon. Ano ba pang mga Follow up. information? Follow up. Buda, Yes, baka Domino. sa pulis may report lamang ha. Tarabangin na nito para matapos ang istorya ha. Makompleto ang ganyan ha. Roger. Diyan saan Yes, hapot Domino. ha. Okay? Sige. Salamat, Joshua, sa report. DCGP, Baretang Bareta. Sa totoo lang, bako, no joke tabi. Kaya nagkapos ako si Joshua, namundoon talaga ako. Kanya ko, ano nangyari dyan? Ba't may mga tao sa irarom, may nagsirong, tanaguran. Mala ito sa nangyari. Hello? Good morning. Ako daw yan nadangog kong 96 million. Parte lang po ito. Parte po ito. Tambong proyekto, 96 million. Iyo po. Parte lang po ito. Ginabas na kanguran sa 96 million. Ano po? Ginabas na kanguran sa 96 million. Dem, stage man sa ito lang. So, taka ba na? Parte man sa na ito sa stage. Amo kaya kang dati sana. Migo? Dati sana pagaligay ko talaga ba? So dating baga, concrete ito. Di ba? Pero ang taon na kaming gigibo dyan kan so, ano ito sa festival, ano ito? So, Pastores. Doon kami, concrete ito. Talagang dahil magagaba ito na ito, kaya kang uran. Oh. Ang gusto nila sa 96 million na trapal. Migo, ulit na patala to sunta ka na. Bye-bye. Sa mayo nini, oh. Nasa linya mga tugang si Karen Ala. Sa DCG, Madagdag pong report. always number one, always at your service. Good morning, Karen. Matapos ang nangyaring insidente sa Peñaranda Park ang Sabado, mas lalong naging questionable sa taong bayan ang kalidad kan ruminampahog na retractable stage roof, pati naman ang iba pang mga edisisyo asin bagay sa nasabing parke. Base iyan sa mga ipigpapahayag kan publiko sa ipigbareta na insidente kan DCGP niyo sa social media kan mga uminaging aldaw. Halagad kan nakaaging aldaw sa entrevista kan DCGP niyo sa project engineer kaining si Engineer Richard Manzano. May ipinahayag ini na halik pang China asin ipig-order sa nasabing nasyon ang stage roof na iyan na bigla na sa nangrumi ng paho sa kasagsagan kan uran. Tusog pa sa project engineer, parte pa ang nasabing bagay kan almost 96 million pesos na pondo sa kontrata sa pagpakarahay kan parke, atin parte pa ini sa bidding kan DPWH. Kung kaya ini ana po pwedeng diit na kasimbagan sa mga kaputan kan publiko, kung saan naghahali ang bagay na ini, ano ang talagang kalidad kan bagay na SE, asin nata naging steering biglaan na sana, ana kamuktakan ka itong stage roof sa pag-uran pa sana. Mantang daipang formal na kasimbagan ang DPWH Albay, sa kagadan kan DCGP News kan Sabado na payag, duman sa nangyaring insidente kan Sabado. Gangugon ka, ana diit sa ng segundong payag kan project engineer. Pwede dito sa program, ito na lang pigahalat para ma-turnover. Halika itong China. Included sa sa program, sa original contract. Kasaba yun. Kaya pig-display nyo na. Tangan, may link kang Province. inspectorate kang province na yauna para Karen, Yan ang report. isang kahuron mo tabi, Karen? Isang kahuron mo?
Project Engineer Richard Manzano, Kan? DPWH Albay. Anong Albay? District? District, Second District Engineering Office? Opo. So, dahil pa Opo. turn over sa probinsya yan, ano? Dahil pa, Dahil pa. So, nasa kamot kontraktor pa kan sa kontraktor ang proyekto? Roger. Okay. Sige. Di ano sabi niya? Paki-clarify daw? Sabi niya, ali nga yan na China. Yung Haling naman China, sana so, itong materyales? Oho, so Na ginamit? retractable stage roof. Ano apod lang? Kulap? Retractable. Retractable. Sabihin, pwedeng halion? Roger. Oh, haling China pala. Oh, haling China. Okay. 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 Mhm. Atagos kitang masusugman kayan, Sige daw. bumantahin sa taon-taon. Mamaya. Yan mo na ang initial na report, parang ala, bisip news. Alright. Thank you, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwasi. Yan po ang mga baretang bareta. Munya na pagkaaga Easy. sa morning hearing. Baretang bareta. Alright. Pading Mar, paki-double check daw tabi. Taso sa kuyang Dean Mi sa Graduate Studies sa DB Peña, may pinadara sa kuya na may pinadara tabi sa kuya na information regarding sa suspension of classes sa Albay. Naka-post tabi sa haling DILG. May tabukasan ko ini. Madali lang tabi Haling DILG ini. Paki-double check na tabi pa di kung how true ini tabi na information from DILG. Medyo huli ang paa. Di ko alam kung totoo ba to? Paki fact check na tabi pare tanagapot so actually si former vice president for go ahead pa rin Totoo yan, BP. Totoo? Nakapost yan sa DILG Philippines na Facebook page. ayun so confirm in na walang pasok sa Albay ayun Albay Dakol yan nakasabay. kami ba ni NCR Cavite Sabi ba rin paki ulit daw ano yan? Classes in all levels, public and private and government work are suspended in the following areas. okay NCR, Cavite, Bulacan, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental, Pampanga, Rizal. So yan ang 26 minutes ago pa lang ini. ayun so true ini ano pinurubad sa ko didin Mga abangers. yeah yun Medyo huli ang paalam. yung nga Ayon sa PDRRMO, malakas ang ulan sa mga sumusunod na lugar. ayan okay Iyan sabi. Pero ang Kaspangi, si Governor Rosalbaga nagpaluwas Yung nga naman ni- kayo ni. Pero kunyan ini, localized bahala sa mga munisipyo, alkalde na mag-declare kung suspendon diyang klase. I see okay May mga nagkatira ng mga munisipyo na nagpautob kang nasambit na mandato ayun at okay nag-order na sa ng mga constituentes na daing klase mo na lang daw. okay so Alam ulitin sa bareta, dangugunin do yan. ayos ulitin talang palihaso daing pasok walang pasok sabi ni DIU Secretary Rimulya NCR Cavite Bulacan Laguna Quezon Cam Norte Camarines Sur Albay Catanduanes Sur Sorsogon Masbate halos buong Bicol Region walang klaseng Ang ano pati makulang klase niya, pati trabaho. Samar Pati trabaho. yeah pati nga pala no Classes in all levels, public and private, and government work are suspended in the following areas. Pati trabaho pala, Sa gobyerno. ding trabaho pala ngunyan Daing trabaho sa gobyerno. ayun, okay. O di sige. Basta ulitin ko lang daing laog sa trabaho, sa gobyerno, so iba. Daing klaseng ngunyan sa halos buong Bicol Region. Ano? Namin yung Catanduanes pare, may lang. Catanduanes. Cam Norte, Cam Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate. Yan. Daing laog ngunyan, tabi na daw. Yung tabi ang latest. Okay na pare? Tabi? Roger. Okay. O yeah, sandali lang. Okay na? O di, true na true. True na true. Madali lang. But nag-chat nga nila sa ko si Madam, si Doktor, may pasok nga Yarik. Ngunyan paman sana. Madali lang wala na po pasok sa school and work. Yan. Okay. Latest news. Yan. Okay? Yun na tabi ulit ta
uliton tatabi, daing laog sa mga probinsya kan Bicol Region, 25, anong oras sabi pa rin? Mga 25 minutes ago pa masanari. Alright. And si Manong Rick? Ay, Manong Henry, Galing mo na itong abiso kan DLG? iyo man nga ni ang i-upload ko sa imo. Kaya Oo. itong nagharapot po, alas 8 kasubang ginagpaluwas baga kami kang kang abiso na localized so sa suspension of classes ko ta. Opo, yeah, correct. Ingon yan, alas 5 may nagluwas. Magibo na naman kaming reiteration kayang. Iyo. Magpapaluwas tabi kami, kasabay na so no work. Yeah, correct. Tayo nakasurat naman sa nakuha ni Paday sa DLG na Facebook page. Nagigibo na tabi Manong Henry, mga 5 minutes. Ayan. Paluwas ta na ito. Okay. Pasin mo tabi sa ko pare, sa messenger na lang kung ang Opo, mapirma na ni tabi. Governor. Opo. Ha? So litun ta, Tabi. kamo tabi masunod sa Albay, no classes, no work mo niyan sa ibang government agencies. Ta, dahil man pwedeng sa mga nasa health and iba pa, suspended ang trabaho ninda. Di ba? Iyo tabi. So, no work, no classes. Sa Albay ngon yan. Iyo tabi. Okay. Thank you tabi. Okay, thank you, Migo. Alright, salamaton tabi. Manong Rick Mendoza. Yan latest lang. Tabi. Latest lang Yes po. Yan. Latest lang tabi, tabi yan mina kompasanap may makurya naman kay ni. Sige da, sandali lang tabi pa ding al. Jumar, tatawagan natin ang pag-asa, ha? Tawagan natin ang pag-asa, baka iguana kikwan, ha? Baka tabi iguana mga tugang kikwan ayan, nagring ang pag-asa, alas 6 na, extend tang diit sunyos ta, madali lang sunyos kas natin, extend tang diit tabi pinapalos ba lang sa pag-asa okay. Good morning, Sir Ariel. On air ka po sa tuyang programa. Ano po ang latest na kabugtakan kang panahon? Go ahead. Uring namatan po ang low pressure area subak mula stress din haga sa distansyang 570 kilometers east-northeast kang Virac Catanduanes o sa distansyang 695 kilometers east of Daet, Camarines Norte. Nananatili man na mababa ang tsansa na mabilo si Sarong Bagyo ang nasanggit na low pressure area sa loob ng 24 oras. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man sa western sections kang Central at Southern Luzon, Visayas as in sa northern section kang Mindanao. Sa maghapon na ang kabikulan dahil man sa epekto kang low pressure area nilalauman man ang mga kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat pagdaguldol. Kung saan posible man nga ang mga pagbaha o pagguho ni daga dahil naman sa may mga katamtaman na kuminsan may makusog na pag-uran. Maluya hanggang sa katamtaman man na duros na halos sa norteng sulnupan hanggang sa timong sulnupan na mamamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-aalon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kang temperatura sa maghapon kung 24 hanggang 31 at taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ng aga, masulnupan siya na alas 5:56 ng hapon. Alirigi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Sabot. Opo, Sir Ariel, ano po ang impact yan na low pressure sa buong Bicol Region? Ng latest lang, nagpaluwas ki suspension of classes and work tabi ang DILG. Hindi po sa pinaka-oring 24-hour rainfall forecast na pinaluwas kang Central Office, ang probinsya digi sa Bicol na posibleng makaigwan ng accumulated rainfall na 50 to 100. Ngunya na aldaw, hindi pong Cam Norte sa Camarines Sur. Pero dito sa may Albay, Masbate, Sorsogon na sin Catanduanes, posible man may mga kalat-kalat pa man ginarikit ang mga pag-uran na mamamatean, pero di man inaasahan na maabot sa 50 to 100. I see. Okay. Pero ano yan, mauran pong buong araw, aldo tabi na ni Sir Ariel? Lauman ta po na kita cloudians po yung panahon. Then paminsan-minsan may mga kalat-kalat na mga pag-uran. Then nagdadakulan dyan sa mga pag-uran sa nakusog lalo na pag mga bandang hapon na. I see. Okay. So tama lang na suspended ang klase, ano? Ano sabi si Radiel? Tanganing di kitang problema taon-taon, baka magbaha. May chance ang magbaha sa kwanta tabi, sa Albay? O Catanduanes lalo na? Tara ni sa Inday. Ano po? May chance pong magbaha sa Catanduanes as in sa ibang parte kang Bicol?
May chance po lalo na kung hindi yung may mga biglaan na kusukan uran sa mga 1 to 2 hours lalo sa mga urban areas. Urbanized areas din mga nasa low-lying areas ito mga haranay masasalo. Opo. I see, okay. Salamat po Sir Ariel ha. Basta itong, by the way, last na lang, ining low pressure po, may chance ang mabilog ining bagyo? Sa loob po ng 24 oras, sa baba pa man ang chance na mabilog ini. Ayun. Oo. Ano po, asan exact location niya po ngunyan? As of 3 a.m. iniyo po nasa 570 kilometers east-northeast kang Dirac, Catanduanes. Oo. Coordinates tabi sir. Coordinate. 14.6 degrees north, 129.4 degrees east. Ayun. Medyo horalang kaukidit sa tuya, no? Sa Albay, no? Sa Legazpi. Ayo po, as in ang movement kaniyo halos pa norte man. Panorte. Oo. So most probably 24 oras na ang baka masalong parayo na po sa tuya, ano sir? Sa Albay area and Partikang Bicol. Ayo po. Opo. Salamat Sir Ariel. Ingat po kamo dyan sa Pag-asa. Ha? Salamat po. Opo, thank you so much. All right. O yan tabi ang latest mga tugang sa sa kamugdakan kang panahon ta. Kaya suspendido po ang klase ngunyan. Tabi sa DILG. Susog sa circular kan DILG. Asin po mga tugang ang trabaho. Sinuspender man po yan. Ha? Hello? Hello, VP. Yeah, good morning. Good morning. Opo. Riruluya ko kaning nangyayari sa Albay. Inhale. Exhale. Exhale. Inhale. Makaluluya talaga. Kasi Sabado, may kauron ako kan Sabado. Kanamundo na kan apod sa ko ni Joshua, sabi sa kuya, inhale, exhale. Tatawa naman si Joshua pala. Nakaulakit kami go, nakaulakit kang saramayong ka. Okay. Bago sa tabi BP, Oo. lalo na ining naaraman ko baga na, ito, made in China da ito? Haling China sa materyales, Sa materyales? sa report ni Karen, kauron niya baga so kan, kauron niya baga so, ano ito, kauron niya baga so, project project engineer, oh, kauron niya. Haling China. Oo, yan lugod. Napapaisip ako. Kasi nakukorelate ko siya Oo. sa Kilikao Bridge. Ay, grabe na. Ito, punduan mo kan, kalukan, punduan mo ko dyan. Gano'n mga matagason man dito. Kasi hari man ang abroad ito, dahil man sinabi kung sa abroad, di ba? Iyo, di man sinabi. Oh, di man sinabi. So, napapaisip lang ako. Alaton ta. Ano mang paghamana ito. Alaton ta. Dapat kaya ito hilingon. Okay na. Dahil pangani nga. Kung nga napag-i-receipt nindo. Okay. Sige. Thank you. Alright. O Pading Al at saka Jomar, standby na lang po kamo sa 6 o'clock news na mabareta na kita. Mabareta na po kita ta. Ano na, nahaluan kita kan sa suspension of classes na liliwas pa sa nakan DILG. Hello? Hello, Marinaga. Good morning, bossing. Iyan ang problema. Kanday pa pala nito tapos. Dapat ko takito. Binugtakin yung deticaution. Iyo nga ni, ako ko dapat tinukudan sa tahaw ito. Nailong ko ito, luway-luway na pigtatakod. Nya uminuran baga, makusugon sa orang kan Sabadong hapon. Inumaning po. Kaya lang, ang point naman, pigtatrabaho mo po, dapat binugtakan mo ko kaution. Takanin na yung pinglaugaan. Iyo baga. Ano baga kita ka ng mga Pilipino, ilingangon yan, kami nangyari, buong pinyaran na park, kakurdon. Pako sana, BP, ano itong pangilimungan ka babaya? Ano whatever? Dahil ko masabi kung ano nga pod ka. Dahil ko masabi. Kung ikaw nagtatrabaho, naara mo, nasardos ito, nasa na mo binugtakan. Yeah. Hindi naman siya ako taong point man. Ikatawa ko tayo nagkakarimok digdi. Yes. Babasunod mo suran? Iyo, relax. Inhale, exhale. Puro na nga na ako inhale, kaya naka-exhale. Okay. Sige. Mabareta na kita. Alright. Thank you. Di ba? Yan ang... Ay, nako. Sige. Mamaya tabing 7:30 to 9, himay mayon tayo yan. Kakonta ang gabos na lado. We will, exert more effort. We'll big salbatan ng dila ini. Magibo kita ang gabos na paagit na ako ang gabos na lado. Bako lang one-sided ang dadangugunta. Anapunta sa kontraktor, anapunta itong nakauro ni si Karen, may nakauro naman. So, sa lado kang probinsya, anapunta gabos yan. Dadangugunta po sinda gabos, ha? Bako na sa ng ladoan sa tuyang hanapon. Diyan taon-taon na 7:30 to 9 sa programa po mga tugang na Anhapot. Iyo po.
Ngani na balance objective kita, mga tugang sa pagtukar kang istoryang yan. Mamaya lang yan, 7:30 to 9, saan hapot sa DCGB. Paramihan tras, mabareta na po kita. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiriko nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:15 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldaw sa DCGB. Suspendido po ang klase sa bilog na probinsya Canalbay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, asin probinsya kan Sorsogon, kasabay di ba pang parte kan Bicol Region, kasunod kan Illinois na advisory kan Department of the Interior and Local Government. Sa latest na report na nakuha kang DCGB News, nagasabi na ang suspension kang klase, yon may kinaraman sa low pressure na yaon ngunyan sa may parte kan Catanduanes. Mantang kasarabay manigdi, ang padagos na pag-uuran, sigun sa pahayag kang Pag-asa na nagresulta para suspendiron ang klase ngunyan pasanang alda o atab sa mga eskwelahan na pampubliko asin pribado, kasabay man ang trabaho sa panggobyerno asin pribadong establishment. Alagad, susog sa direktiba,
ang mga nasa pribadong sektor, nasa discretion man kan mga may sadiri kaini kung ano mang papalagon sa trabaho ang sa indang mga workers. Sa ibong nalado, padagos man ang nagigibo ni lakdangon yan ang mga lokal na gobyerno salbay para ipasunod ang local suspension. Enot kaini, sinuspender na kan Ginubatan, Uwas, Bakakay, Malinaw, Malilipot, Piuduran, Pulangi, Santo Domingo, Libon, Rapu-Rapo, Asin, Cantabaco ang klase dahilan sa sinabi ng sitwasyon. Nakapagpaluwas man in advisory ang provincial government Canalbay sa pagi ni Governor Rosal kaso banggi na pinagutugutan na magkaigwa localized suspension dahilan sa sitwasyon kampanahon sa satuyang probinsya. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal. Kaipuan sa nang magsumitin na numan na dokumento o ipaaram o ipairaram sa interview para makakuha nin mga benepisyo kano balance ay no balance policy sa gabos na ospital kan Department of Health sa programang Alagang PhilHealth. Sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 yearly na ron na bilang miyembro kan gabos o bilang miyembro gabos na Pilipino may kakayahan na mawara ang magbayad kang kontribusyon garantisado man o garantisado sa no billing o no balance billing kung ma-admit sa basic award accommodation. Sinabi ni naron na sinaram kan zero balance billing, libre ang serbisyo. Ang gustong sabihon, denin babayadan ng pasyente sa serbisyo sa basic accommodation basta nasa ospital na akreditado kan Department of Health dahil eligible ini sa full coverage kan mga expenses sinaram kan zero balance billing policy. Dagdag na mga bareta, mga tugang saldado lokal, balikan tang istorya ni Joshua Bino. Yan po dyan ngunyan sa Peñaranda Park. At iba pang latest na informasyon, may kinaraman digdi. May cordon ngunyan nin yellow tape o kaya caution tape na bilog sa palibot ka na Peñaranda Park digdi sa Old Albay District, Ciudad ka na Legazpi. Mantang itong bubong ka na stage na ruminampahog ka na kaaging aldaw, iyo ang dagos naman na pinagbaraklas at pinarepon mo na sa gilid. Ini matapos nga nila ang nangyaring aksidente kanakaaging Sabado kung nasain ang bubong kan stage na ini na ruminampahog asin nabagsakan ang nagkapirang mga estudyanteng mga kabataan na nagpa-practice ni na baile asin nagsisirong sa ilarom kaini dahil nga ni nasa makusog na bagsakan na uran. Kung matatandaan susog sa mga inisyal na impormasyon, nasa po kumasumenos 5 mga kabataan na nagsapahar ni na minor injuries. Alagad saro sa mga ini, iyo na medyo critical mo niya ang sitwasyon dahil sa nagsapahar ni head injury asin baragos na pinagbubulungon niyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o kaya BRHMC. Susog sa ina ka na biktima na si Madam Helen na sa iyang ati na pigalat mo niyan ang resulta ka na CT scan. Tangani maraman kung ano na masunod na mga lakdang ka na ospital asin na kung paano bubulungon an sa iyang aki. Sa kunyan, ang tigmamatik ka na biktima iyo na makulog ang payo asin may namamatik man na kulog sa iyang likod susog sa istorya kan sa iyang ina na si Helen. Sa kunyan, pinagahalat pa man ka na publiko ka na DCGB News na statement ka nagkatilang mga ahensyas na iyo na dapat na magpalawas ni na paliwanag may kinaraman sa nasabi ng isyong ini. Alagad sa ngunyan, matapos na nina na insidente, warang tao ngunyan sa Peñaranda Park, kailan tanak kordonan ini palibot din caution tape. Dagdag na bareta, Josh Lobino, DCGB. Mientras tanto, alarmaryo may dagdag pong report, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Aramon tadaw ang latest man na mga bareta. Paraanos ang suman ibos napigpreparar kan mga magurang para sa eskwelahan ngonya na aldaw kuta na para sa piyesta sa nayon na programa kan Department of Education. Yan dahil kan latest na order kan DILG na
doon mga klase. As in, dahil in trabaho sa mga opisina ni gobyerno. Kuta na kaset na ngunyan aldaw sa mga public school, sa mga elementarya. Lalo na, piyesta sa nayon para may promoter ang mga produktong papakinabangan, masustansya kan mga aki siring man na kulturang Pilipino na pigubusol kan DepEd, kasudma pa, kasubanggi. Grabe naman ang mga preparasyon kan mga magurang na darahon ang mga pagkakan ngunyan aldaw sa mga eskwelahan. Alaga dahil kan latest na suspension order na yan kan DILG para sa DepEd, posibleng magparanos ang mga inulutong pagkaon. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, 6:25 nin morning. Iba pa niya itong mga baleta sa lalo lokal, sanksyon sa mga tsindahan sa tabako na dahil nag-ako nin barya, posibleng bilogon. Detalye kan report kay Jomar Bien. Posibleng pagadalan kan sanggunian panglungsod kan tabako ang pwedeng maitong sanksyon sa mga tsendahan sa syudad na dahil nag-aako nin mga barya hali sa mga parabakal. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni City Councilor Orden Bilangel Berses matapos na siya mismo naka-eksperyensya na dahil inako so ipigbabayad niyang 4 na 25 sentimos sa pagbakal niya ng gulayon sa merkado publiko kasuodma. Sinabi ni Kagawad Oden Bilangel Berses na nagsaud siya kasuodma sa second floor kan public market kung sa'y nagbakal siya ng gulay as in parte kan sa iyang ipigbayad iyo ang 4 na 25 sentimos. Alagad ay nanggad inako padagos ang pagsayo makansindera sa pagsabi na igwang tugon man sa sainda ang may sadiri kang tindahan na sa indang amo na dai mag-ako nin 25 sentimos na bayad. Dai na nagpara-insister pa ang konsyala alagad sa iyang sinabi na pag-aadalan ninda sa sangguniang panglungsod kan tabako kung matawanin sanksyon kan lokal na gobyerno ang mga paratyenda lalo na ining nag-ookupar sa merkado publiko sa mga arog kay ni aktwasyon na dai nag-aako kan mga sinsilyo na legal tenderman basado sa BSP Circular number 537 ang mga barya arog kan 25 sentimos obligado ang mga paratyenda na akuon iyan sundo sa kantidad na 100 pesos asin ang mga halangkaw naman sa 25 sentimos na barya obligado man silang akuon iyan sundo sa kantidad na 100 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang pintuan sa public CR sa Leñon Hill, hinabas. Report kay Jimmy Nasalita. Dahil ng pintuan ang CR sa Tuktukan Leñon Hill kung saan palibasa medyo napapabayaan na ang nasabing tourism site dahil na ni nagmamantiner kung kaya posible may natintaran inisklaba ang bisagra sa kod tinabag ang pintuan. Duwang pintuan ini anawalat sumedyo luma na alagad subago iyo ang kinursunada kung kaya abiso sa mga masakat sa Leñon Hill lalo na mga kababaihan puraber magsakat mataas sa Leñon Hill mag-ihi nang una sa ibaba pa sa pagsabing daing privacy ang CR sa Tuktukan na bulo dahi panin tubig asin maation mabataon pa ang public CR sa Leñon Hill sa ngunyan dahi maintindihan sa kunata sistemang pinabayaan na ini kung saan pamusong lugar kuta na ini digdi sa Albay na pinagdadarayo pigtuturukad kana mga turista lokal man asin mga dayuhan alagad sa nadiskubre ka na DCGB News nangangaipoy ni talaganin na pagtaong atensyon pagkasikaso kan lokal na gobyerno na nakakasakop. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, sanggato sa kod 120 na padis nin dai pakasal. Target na maging beneficiaryo kang Kasalang Bayan 2025 kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Detalye kay Angel Mostaza.
Nasa Sangato, sa sagod 120 ng mga parties na haloy ng nag-iiribahan alagad na ipanangakasal ang target na maging benepisyaryo kan Kasalang Bayan 2025 kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Sigun kay Alcalde Hisham Ismail, antay puha na magsumitir kan mga interesado, antay puha na magsumitir kan mga dokumentos alkan birth certificate of no marriage, hali sa Philippine Statistics Authority as in kopya, invalid ID sagod sa September 5, 2025 as isusumitir ini sa Office of the City Registrar. Sinabi ni Ismail na nasabing inisyatibo binibo nita o gigibuho nita dahil dan kabakuan gabos ang may kakayahan na makapagpakasal kung kaya sa pagi ka ini mga katabang tinda sa mga ligas venues. Para sa libreng kasal, may tigtatauman na token para sa mga mapartisipar bilang regalo man kan LV Legazpi. Ang kasalang bayan kan LV Legazpi ang nakatalaan na gibuhon sa September 20, 2025. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCHB News. Iba pa niya itong mga bareta, Philippine billiard legend na si Efren Bata Reyes makikisumaro sa gigibuhon na Second Ibalong Festival International 9-Ball Billiard Tournament sa Ciudad de Legazpi. Karen Ala sa detalye. Bago yan Pilipinas, 6:30 in morning. Report, hali po dyan sa luwas. May kinaraman po sa aksidente ng mga bihikulo sa Daraga Albay. Igwado po nin gadan. Sa detalye kay Joshua Bino. Gadan, duwang persona natapos ang nangyaring aksidente alas 9:40 at bangki kan Agosto 30, 2025 sa Puroktos, kan Barangay Mayon sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang biltong mga bihikulo, Vehicle 1, iyo ang Isuzu FBR aluminum van na pinagmamaneho ng sarong 27 anyos na driver residente kan Barangay Kilikaw sa munisipyo kan Daraga Albay. Tantang na Vehicle 2, iyo ang sarong color blue na Euro na motorsiklo pinagmamaneho ng sarong minor de edad na lalaki. Asin ang backred kay ni nasaro man na 16 anyos na babae, residente kan Barangay San Ramon, Daraga Albay. Kusog sa impormasyon kan Daraga Municipal Police, ang driver kan motorsiklo asin ang backred kay ning babae parehong dead on na arrival. Sa initial na investigasyon, nasabi ng hipatura, sa nasabi ng oras asin na aldaw kan nangyari na aksidente, ang Vehicle 1 o kaya ang sarong van na truck iyo na pasiring sa direksyon kan poblasyon kan Daraga Albay alik sa Sorsogon City. Bantang itong Vehicle 2 o kaya sa motorsiklo pasiring man sa Barangay San Ramon alik sa Barangay Anuslag kan Daraga Albay. Alagad pag-abot sa nasabi ng lugar, aligado sa Vehicle 2 o kaya itong motorsiklo naging fraud o kaya nakalaog sa linya sa Vehicle 1 pagpud sa mangyari nasabi ng banggaan. Nagresponde mga autoridad sa nasabi ng aksidente. Alaga deklaradong dead on arrival ang nasabi ng mga biktima. May initial man ang impormasyon na nagkuha ang DCBB News haling sa mga residente sa nasabi ng barangay na kaya nakalaog sa linya kan truck itong motorsiklo dahil ang paaligado na paagi sa lubak
kana tinampo pagkod sa nangyari ang aksidente sa kinagadahan kan driver as in backride kan motorsiklo. Dagdag na bareta, Josh Mabinaw, PCGB. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Nangako po si Senador Bam Aquino na bubusisiun kay ni ang propwestong 1.224 trillion pesos na pondo para sa edukasyon sa 2026 para masiguro na masimbagan ang pangangaipo kan mga estudyante asin mga paratokdo habang pinaghali ang posibilidad nin overpricing. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education asin vice chairperson kan Committee on Finance, inapod ni Aquino na marhay na pagpuon ang may kinaraman sa pundo na ipinagtalaan kan gobyerno para sa edukasyon, alagad tinawang kay ninindoon na sa iyang babantayan ini asin hihimay mayon inusto ang sinabi ng propwesto magibon man in Development Budget Coordination Committee anin sarong dakulang pagtiripon may kinaraman sa sinabi ng bagay sa maabot na September 1 asin 2 para sa detalye kan propestong 6.793 trillion national budget. Sigon kay Senador Bam Aquino, importante ang proseso tangani na mahiling ang laman kan sinabi ng budget kung napapaduman talaga ini sa dapat na prioridad kan gobyerno asin kung tama ang presyohan na nakabugtak digdi siring sa mga classrooms. Apera kaya siyang tinawanin doon na makakuha ang tamang presyo ng mga classrooms, laptop, tukawan, asin iba pang materyales para masiguro na tama ang paggamit kay ni. Sinabi ni Aquino na nagkataon o nakakonsentrate ngunyan ang Committee on Basic Education sa 7 importanteng issue kasabay ang nutrition, classrooms, textbook, connectivity, teacher support, learning gap asin employability para masimbagan ang issue ng krisis sa edukasyon. Sa pag-upoon kang 20th Congress, inot nang nagsumiter sa kinonin 10 na propestong lay may kinaraman sa edukasyon kasabay ang Classroom Building Acceleration Program o CAP Act na may katuyuhan na simbagan ang 165,000 na classroom backlog sa bilog na Pilipinas. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal lado nasyonal. Inako na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdimitir sa pwesto ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Juan Bunuan na magiging efektibo ngunyan na aldaw September 1, 2025. Bilang kasalida, ipinagdesignar si Department of Transportation o DOT Secretary Vince Dizon bilang bagong pamayo kan DPWH. Sigon kay Presidential Communication Office Secretary Dave Gomez, mantang ini sigon man sa Malacanang sinugo man si Dizon na magkondukta nin paglilinig sa ahensya sinigurohon na ang public funds pigagamit sana talaga o gagamit sana talaga sa infrastruktura na makapagpuproteher asin may benepisyo sa mga Pilipino. Mientras nagsalida man si DOTR Undersecretary Giovanni Lopez bilang officer in charge kan ahensya. Suportado po ni Senador Pampilo Ping Lacson ang pagdesignar ni Presidente Bongbong Marcos kay Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong secretary kan Department of Public Works and Highways. Sigon kay Lacson, good choice si Dizon dahil sa maigos ini asin daing kapagalan sa pagtrabaho tanganing maresolberan ang mga problema sa sektor kan transportasyon. Bilang suporta sa bagong trabaho ni Dizon, nagpaabot in mensay si Lacson na I wish him Godspeed and more importantly, good health. Pigsalidahan ni Dizon si Secretary Manuel Bunuan na nag-resign sa pwesto sa tahaw kan issue nin korupsyon sa mga flood control projects kan ahensya. Welcome sa Malacanang ang pigigibong pag-expose kan mga netizen sa magarbong pamumuhay kan mga kapamilya kan mga kontratista nin flood control projects sa ibang parte kan Pilipinas. Viral ngunyan sa social media ang mga post may kinaraman sa vlogs kan aki asin kapamilya kan mga kontraktor kung saan tampok ang mga mamahalo na bag. Wala to ang biyahe sa abroad asin mga magagayo na kotse.
Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Communication Undersecretary Claire Castro na dapat sanang maging parte kan laban kontra korupsyon ang mga namamanuaan. Magayon ini, lalo na taan publiko, mas nakakaaram ka nangyari sa indang palibot. Katakod ka ini sa giraray na nangapunan ang opisyal na mag-usip o ipaisi sa presidente ang informasyon na pugo laban sa manomaliyang proyekto sa indang lugar na ginagamitan in kwarta kan mga Pilipino. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado nasyonal. Magkakaigwa po nin sarong hararom na balasahan sa Department of Public Works and Highways sa mga key officials kaini sa tahaw ka nagpapadagos na investigasyon sa flood control project sa ibang parte kang nasyon. Sa sarong statement, ipinahayag kan ahensya na sa giraray na ang pagdesignar parte kan sa indang padagos na espersos na pakusugon ang tibay as in transparency sa laog kan sa indang opisina para sa paghatod ng efektibo as in marikas ng serbisyo publiko base sa Special Order o SO 137 na may petsang August 28. Pinagdesignar si Engineer Vivian Biaco bilang Officer in Charge kan District Engineers Office sa Catanduanes, kasalida ni Engineer Simon Arias. Si Engineer Leonardo Gonzalez sa pagikan SO 138 sa giraray na pigdesignar bilang Assistant District Engineer kan Albay Second Engineering Office, kasalida ni Engineer Joan Morales. Mantang si Morales man sa giraray na designar bilang OIC Officer in Charge kan Office of the Assistant District Engineer sa Albay Third Engineering Office, kasalida ni Engineer Leonardo Gonzalez. Paliwanag kan DPWH na pagdesignar na ini susog sa poder asin mandato kan Secretary ka ini na si Secretary Manuel Bunuan na magpautob ng reshuffle para sa kakarahay kan serbisyo asin matibay na pamamahala sa laog kan sa indang opisina. Nanindugan man ang DPWH sa sinda mantinidong fiel sa indang mandato na magtindog nin ligtas, malalauman asin sustainabling infrastruktura para sa mga Filipino journalist. Mantang panagos man na pigmamantinir ang o para man sa mga Filipino journalist, mantang panagos man na pigmamantinir ang pinakahalangkaw na standard kan integridad sa asin paninimbagan kaini sa publiko. Kinumpirmar ni Marikina Representative Marcy Teodoro ang re-entry kan mga nakakumpleto ng flood control projects sa indang syudad as in road repairs o rehabilitasyon. Mga marhay na tinampo na nakapalaman sa 2026 National Expenditure Program o NAP na nagsumiter o napigsumiter kan Department of Budget and Management sa House of Representatives. Kinuntistar man ni Teodoro dahil sa kumpleto ang nasabing proyekto alagad na punduhan giraray sa 2026 national budget. Ipinahayag ni Teodoro na may nagkaperang item sa 2026 national budget. Ang sa iyang nariparo asin sinabihan niya si DPW at Secretary Juan Mil Bunuan akan 2023 pa sana may project na ginibo na sa slow protection sa Balanti Creek sa Barangay Santo Niño. Natapos na pero nahiling niya na may item na nakaibahan sa raramkan flood control mitigation program sa nagigibuhon giraray. Ipinahayag ni Teodoro na nabigla man si DPW at Secretary Manuel Bunuan kung nata nagkaigwan in re-entry kan proyekto. Dahil digdi, pipagpaliwanag ni Bunuan ang Regional Director kan DPWH NCR dahil ang line item na ini ipapautob kan Central Office asin kang National Capital Region. Kaya naman indo ni Teodoro na dapat igwang konsultasyon sa mga LGUs para sa proyekto. Pangapuda ni Teodoro sa DPWH na dapat ang proyekto pigkukonsulta sa local government unit. Panghuri, mga tugang sa bareta sa lado nasyonal, ibinasura po kan International Criminal Court of Appeals Chamber ang kahagadan kan kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte na diskwalifikar si Chief Prosecutor Karim Khan asin sinabing dai na hilinganin pangangaipo na gibuhon ini dahil late ng marhay ang naging request. Paliwanag ni Principal Counsel Paulina Masida na ang depensa kan kampo ni Duterte nagpalyar na magpahiling na ang sa endang pagkontra nakakasimbag sa maigpit na mga kondisyones para sa sarong disqualification na ipinaglalaban sa Rome Statute ang kasunduan na nagmukna kan International Criminal Court o ICC. Ipinahayag man niya na si Khan
Sa ngunyan, nakabakasyon na mantang pigahalat ang resulta kan sarong external investigation hali sa United Nations Office of Internal Oversight Services. May kinaraman sa aligasyon na may koneksyon ini sa pigasabing misconduct sigon kay masida na sarong dai may tatago na katotohanan na sikan dai nakatukaw sa pamayo kan Office of the Prosecutor asin dai man siya nagpapahiling kan sa iyang autoridad susog sa ley. Magbabalik po ang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang kaini, alas 6:43 na po, nin aga. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 29 sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 ng aga sa Wangad Park, Legazpi City, Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 ng hapon sa Ibalong Park, Legazpi City, Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 ng aga sa SM City, Legazpi, Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 ng aga sa Pacific Mall, Legazpi, Ibalong Zumba 2025, alas 6 ng aga sa Ibalong Park, Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 ng aga sa Ibalong Park, Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi, Agosto 29 sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course, Agosto 30 sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center, Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard, Setyembre 1 sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center, Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation, Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, hali sa Bel Amor, Sagkod, Ibalong Park, Puro, Legazpi City, Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds, Setyembre 6, Sagkod 7, First Ibalong Festival, Regional Competition, Open Pomsay, and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center, Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:51 in morning. Gadana po ang Prime Minister kan Houthi government sa Yemen. Kaibahan ang nagkaperang ministro matapos ang airstrike kan Israel sa kapital na Sanaa. Sigon sa report kan news agency, pigpapadalagan kan grupo kan nakaaging aldaw. Sigon sa report, nagkapera pang opisyal na lugadan sa pag-atake. Kinumpirmar kan Israel na nasabing operasyon nakasentro kontra sa haralangkaw na opisyal kan grupong kaalyado kang Iran. Kaibahan ang Chief of Staff, Defense Minister as iba pang senior officials. Padagos man na pigbibrifikal ang resulta kan operasyon, mantang bako man malinaw kung kaibahan sa mga nagadan si Houthi Defense Minister minidbidman ang nagadaan na si Ahmad Ghalib Al-Rawi, ang nagsisilbing Premier Ministro sa laog nin maabot na sarong taon. Sigon sa Houthi na si Al-Rawi iyo ang pinuntirya mantang nag-atender sa sarong workshop kaibahan na ang iba pang opisyal kan sa endang gobyerno. Business News. Planado, mga tugang, kan gobyerno kung paano masusustiniran ang 20 pesos na rice program sagod sa 2028 o pagtapos kan termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay National Food Authority o NFA Administrator Larry Lacson, naigwanin aktual na nakapalaman sa fundo para sa nasabing programa para sa 2026. 2027 as in bilog na 2028 kay bahanig di ang pundong itinagama para sa procurement o pagbakanin local rice dahil sa mga parauma. Sinabi ni Lacson na nakaplano man ang bulto nin bagas na iluluwas sa taon 2026-2028 base sa makukonsumo na punteriyang numero nin mga konsumidores na masusuplayan nin baratong bagas. Ginibok ang NFA Administrator ang nasabing pahayag kasabay kan sa iyang pagbisita sa nagkaperang bodega sa NFA sa Mindanao asin pagkikipagdialogo sa mga parauma asin mga konsumidores sa nasabing rehiyon. Bantang piglinaw man kan opisyal na ang pigasabi kan administrasyon na rice sustainability sa irarom kan nasabing programa iyo an sobra sa 15.6 milyon na kaharungan o household na target ma-beneficiaran kan 20 rice program. 20 pesos rice program.
Sinabi niyang sobraman sa 15 milyon na households ang inotnang napag-araman na may nangangaipon kaini dahil sa limitadong financial capacity, bagay na gustong masolusyonan kan administrasyon. Aramon ta daw mga tugang ang lung cancer na numero 1 kausa nin kagadanon kan mga Pilipino sigon sa mga eksperto. Report kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang cancer sustenidong numero 1 sa mga kausa ning kagadanon ka mga Pilipino base sa datos kan Philippine Statistics Authority o PSA. Asin sa kadakol na klase ng cancer, ang lung cancer man giraray ang most common. Sigong kay Dr. Randy Joseph Castillo, Chair kan Council on Lung Malignancy kan Philippine College of Physicians, asin spokesperson kan Lung Center of the Philippines, konektado ini sa smoking habits. Sinabi pa niya na ang 4 sa 5 madadiagnose ng lung cancer na lalaki yung parasigarilyo o smoker. Idinagdag pa na sa siring sa ibang cancer. Ang lung cancer, padagos na nakaka-apekto sa mga hoben pang individual. Pero sa indang sinabi na ang lung cancer, konsideradong nabulong o treatable sa early stages, lalo na kung stage 1 or 2. Alaga dahil ang mga sintomas kay ni garong arog sana sa mga common asin bako masyadong malala na respiratory conditions, bigi sa pera ini kan mga pasyente. Sigong kay Dr. Castillo, kadaklan ka mga diagnose nangyayari sana sa hudya ng stage na typical kung nasa stage 3 o 4 kung sa malala na nailang. Patani ni Dr. Castillo sa sisay man na may risk factors, lalo na mga smokers o parasigarilyo asin mga na-expose sa second-hand smoke, dapat maseryosohon man ang mga minor na sintomas sana, lalo na ang pag-abo na may kasabay na dugo. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar. Iyan po ang mientras tanto, pag-asa sa report, nasa linya po si Ariel Samodio sa latest forecast. Uring na matan po ang low pressure area subag mula stress din haga sa distansyang 570 kilometers east-northeast kang Viracatanduanes o sa distansyang 695 kilometers east of Daet, Camarines Norte. Nananatili man na mababa ang tsansa na mabilo si sarong bagyo ang nasamgit na low pressure area sa loob ng 24 oras. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man sa western sections kang central at southern Luzon, Visayas asin sa northern section kang Mindanao. Sa maghapon na ang Kabikulan dahil man sa epekto kang low pressure area nilalauman man ang mga kalat-kalat na paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Kung sa imposible man nga ang mga pagbaha o pagguho ng daga dahil naman sa may mga katamtaman na kuminsan may makusog na paguran. Maluya hanggang sa katamtaman man na duros na halos sa norteng sulnupan hanggang sa timong sulnupan na mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-aalon kan kadagatan. Ang tinatay kagwat kang temperatura sa maghapon kung 24 hanggang 31 at taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ng aga, masulno pa dyan alas 5:56 ng hapon. Aliligay sa Diyos di Pag-asa, Ariel Sabot. Mga tugang, iyan po ang mga baretang-bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz para sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar, asin si Jenny Balyaran, asin Nicole Ann Gloriani, sering man po ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic
Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Kuha na ugaring alas 7 na. Mamaya na lang, 7:30. Mga tugang pag-iristoryahan tapuan mga issue dyan sa Peñaranda Park. Pero, di po maghadit. Tatuto karon tapuan na balansyado. Ha? Kahanapon tagabos na mga tao na pwedeng magsimbag, magtaram. Tangon yan po, baga, daimang ki-opisina. Daing klase, daing laog sa opisina. Enjoy yun naman sa mga estudyante ngayon. Wala pong klase. Ako kay to Chief Ramir, kang ako nagkaklase, mamundo na akong daing klase. Pag daing klase, grabe ang kamundoan ko. Taday ko nahiling so. So dapat kong hilingon. Hello, good morning. Yeah, go ahead. All naman aksidente nangyari sa Peñaranda Park. Sana dahil maulit na ito. Yeah, okay. Ngayon ansaro pa baga sa reparo yan na bago ngayon na turnover. So yung mga kawatan dyan na pigiling ng delikado. Na dapat kita may bular na nabagaan. Yeah, oo. Kung kita mag-iisip may demorderage dyan ng mga lunadan. Apo. Sana ma-check man yan mga ano na yan pa. Sana din ang mga pangyayari ba dali na pwede maiwasan. Okay. Parang pero may kitang advance ang ano. Okay. Ang sarap amigo. Napasama ito ba sa Rose Community? Tungkol sa Aleco. Arin sa Aleco. Mamaya, may apudan ko si Congressman Taud-Taud, Congressman Kaloy. Tamay nahiling akong kwanya post hali sa DCGB News Online. Iba sa tayo. Opo. Sige, Migo. Salamat. Unin na po sa latest mga tugang na informasyon na pirmado ni Governor Noel Rosal, PRMSO Advisory 2025, suspension of in-person classes and work in government, low pressure area in southwest Salbatanang Dilain, nagikinit na Southwest monsoon
Suspension of in-person classes and work in government pursuant to DILG order. Yan, ha? Ang sinuspender tabi, iyo ang pig-apon na in-person classes sa gabos na level sa probinsya Kanalmay. Susog po sa pirmakan gobernador. No crossing, river, fishing, and swimming of swollen rivers. Dahil po magkararigo sa arog ka nangyari sa uwas. Ha? Nag-relab to sa tulong mga teenagers. Hanggang ngunyan po sa roong nawawara, pigahan na patabi, evacuation preparedness and monitoring, tabi sa mga syudad, barangay, asin mga munisipyo. Siringman, public safety reminders, avoid unnecessary travel, especially in flood-prone roads or near river banks, and to remain alert and standby for official updates. Yan tabi ang pinaka-gist mga tugang kang APSEMO Advisory 2025-2027 pirmado po ni Governor Rosal. Affirming mga tugang sa naging order kan DILG Central Office para sa suspension of work asin po sa suspension of classes ngunyan pong aldaw. Good morning, Henry. So, okay. Okay. Mamaya na lang. Yan po na 7:30 to 9. Pag-restoryanta po na issue dyan. So, sa kuyang inaanak sa kasal, nag-chat sa kuya kaso hapon. Saro pa lang sa tinamaan duman. So, relative niya na medyo seryoso na po mga tugang sa ospital. Si Belle, na Verde Floor, nagchat sa kuya kaso hapon, saro nga sa, may sinend sa kuya na information regarding duman. Kaya, although garo kon man, pero igod na kinagkapera, talima baga itong dilagan sa ospital, babalikan ta po to dyan, don't worry, diniskeron ta po yan na balanse, objective para po sa tuyang programa. Dangugun ta nga ambos lados, baka makauron ang kontraktor, makauron ta tabi, sisay pa man, na pwede tang makahuron ngunya na. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik pa ko 7:30 sa programang Anhapot. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Maski anong mangyari, dapat before 12, nasa haron ka. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Truth come, I was soft inside. There was something going on. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang